ahí lo tiene Marabona, lo marca el 2, pisa la pelota Marabona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, es el tercero que toca para José, siempre Marabona, Ophélie. 1. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles, on entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle, elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile, un chant mystérieux tombe des astres d'or. 2. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus enfant par un fleuve emporté, c'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. 3. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher, la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Bal des pendus. Au gibet noir manchot aimable, dansent, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ces petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et, leur claquant au front un revers de savate, les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles, comme des orgues noirs les poitrines à jour, que serraient autrefois les jantes damoiselles, se heurtent longuement dans un hideux amour. Hourra, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse, Belzébuth enragé racle ses violons. Au dur talon jamais on use sa sandale, presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale, sur les crânes la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées, un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux raides heurtant armure de carton. Hourra, la bise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fer, les loups vont répondant des forêts violettes, à l'horizon le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres, qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres, ce n'est pas un moustier ici les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre, bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan, comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque, avec des cris pareils à des ricanements, et, comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir manchot aimable, dansent, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Le châtiment de Tartuffe. Tisonnant, tisonnant son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux, la main gantée, un jour qu'il s'en allait effroyablement doux, jaune, bavant la foi de sa bouche édentée. Un jour qu'il s'en allait, Orémus, un méchant, le prit rudement par son oreille benoîte et lui jeta des mots affreux, en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment. Ses habits étaient déboutonnés et le long chapelet des péchés pardonnés. S'égrenant dans son cœur, saint Tartuffe était pâle, donc il se confessait, priait avec un râle.
L'homme se contenta d'emporter ses rabats. Peu, Tartuffe était nu, du haut jusques en bas. Le forgeron. Palais des Tuileries, vers le 10 août 1792. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant, comme un clairon d'airain avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche, le forgeron parlait à Louis XVI un jour, que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or traînant sa veste sale. Or le bon roi debout sur son ventre était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien, jamais ne regimbait. Car ce maraud de forge aux énormes épaules, lui disait de vieux mots et des choses si drôles, que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des pattes nôtres, sur des chapelets clairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du corps, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous foyait, hébétés comme des yeux de vache. Nos yeux ne pleuraient plus, nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin, dans les granges entrées des voitures de foin, énorme, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain. Oh, plus fort on irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire, mais je sais maintenant, moi je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise, mon gars, ensemence ma terre, que l'on arrive encore, quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon comme cela, chez moi. Moi je serais un homme, et toi tu serais roi. Tu me dirais, je veux, tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes palsans bleus bâtards tournant comme des pans. Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles, et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles, et nous dirons, c'est bien, les pauvres à genoux, nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saouleras, tu te feras belle, et ces messieurs riront, les reins sur notre tête. Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas, et tous nous avons mis la Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant, la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre, qui croulait, qui râlait quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux, en soufflant des narines, nous allions fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil front haut, comme cela, dans Paris. On venait devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles. Sire, nous étions sous de terribles espoirs. Et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les pics à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue. De sombres revenants aux portes des Richards, moi je cours avec eux assommer les mouchards. Et je vais dans Paris, noir, marteau sur l'épaule, farouche à chaque coin balayant quelque drôle. Et si tu me riais au nez, je te tuerais. Puisque tu peux y compter, tu te feras des frais, avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes. Et tout bas les malins se disent qu'ils sont sots, pour mitonner des lois collées de petits pots, plein de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux, nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes, c'est très bien. Foin de leur tabatière à sornettes, nous en avons assez là de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah, ce sont là des plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux, et lui montre en bas les larges cours, où fourmille, où se lève la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses pics de fer, ses tambours, ses grands cris de hale et de bouge,
tas sombre de haillons saignant de bonnets rouges. L'homme par la fenêtre ouverte montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout. Malade à regarder cela. C'est la crapule, sire, ça bave au mur, ça monte, ça pullule, puisqu'ils ne mangent pas, sire, ce sont des gueux. Je suis un forgeron, ma femme est avec eux. Folle, elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule. Je connais des vieilles qui s'en vont pleurer sous leur bonnet, parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat, et tous 2 citoyens honnêtes. Libérés, ils sont comme des chiens. On les insulte, alors ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible, et c'est cause, que se sentant brisés, que se sentant damnés, ils sont là maintenant, hurlant sous votre nez. Crapules. Là-dedans sont des filles infâmes, parce que, vous saviez que c'est faible les femmes, mes seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien, vous leur avez craché sur l'âme comme rien, vos belles aujourd'hui sont là, c'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle, sous le soleil féroce, et qui dans ce travail-là sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois. Oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers nous sommes. Pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où lentement vainqueur il domptera les choses, et montera surtout, comme sur un cheval, aux splendides lueurs des forges, plus de mal, plus, ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible, nous saurons, nos marteaux en main, passons au crible, tout ce que nous savons, puis, frères, en avant, nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant, de vivre simplement, ardemment, sans rien dire, de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour, et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux, et personne, oh personne, surtout, ne vous ferait ployer, on aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc, je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs, nous sommes libres, nous avons des terreurs. Où nous nous sentons grands, oh, si grands tout à l'heure. Je parlais de devoir calme, d'une demeure. Regarde donc le ciel, c'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel, je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule, cire tes vieux canons sur les sales pavés. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes des vieux rois mordorés sur la France poussent leur régiment en habit de gala, eh bien n'est-ce pas vous tous? Merde à ces chiens-là. Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule près de cet homme-là se sentait l'âme saoule, et, dans la grande cour, dans les appartements, où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. Alors de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi ventru suât, le forgeron terrible lui jeta le bonnet rouge au front. À la musique. Place de la Gare à Charleville. Sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qui étranglent les chaleurs, portent les jeudis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire au milieu du jardin balance ses shakos dans la valse des fifres. Autour, au premier rang, parade le gandin, le notaire pend à ses breloques à chiffres. Des rentiers à lorgnon soulignent tous les couacs, les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames, auprès desquelles vont, officieux cornacs, celles dont les volants ont des airs de réclame. Sur les bancs verts des clubs d'épiciers retraités, qui tisonnent le sable avec leur canne à pomme, fort sérieusement discutent les traités, puis prisent en argent et reprennent « En somme ?» Épatant sur son banc les rondeurs de ses reins, un bourgeois à boutons clairs, bedaine flamande, savoure son onin d'où le tabac par les brins déborde. Vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts ricanent les voyous, et rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs et fumant des roses, les piou-piou caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi, je suis débraillé comme un étudiant, sous les marronniers verts les alertes fillettes. Elles le savent bien et tournent en riant vers moi, leurs yeux tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot, je regarde toujours la chair de leur cou blanc, brodée de mèches folles. Je suis sous le corsage et les frêles atours
le dos divin après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine, le bas. Je reconstruis les corps brûlés de belle fièvre. Elle me trouve drôle et se parle tout bas, et je sens les baisers qui me viennent aux lèvres. Français de 70, bonapartistes, républicains, souvenez-vous de vos pères en 92, etc. Paul de Cassagnac, Le Pays. Mort de 92 et de 93, qui, pâle du baiser fort de la liberté, calme sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur l'âme et sur le front de toute l'humanité. Homme extasié et grand dans la tourmente, vous dont les cœurs sautaient d'amour sous les haillons, ô soldats que la mort a semés nobles, amantes, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, ô millions de Christ aux yeux sombres et doux, nous vous laissions dormir avec la République, nous, courbés sous les rois comme sous une trique, messieurs de Cassagnac nous reparlent de vous. Fait à Mazas, 3 septembre 1870. Vénus Anadiomène. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort, puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor, la graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge et, le tout sent un goût horriblement étrange. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent 2 mots gravés, Clara Vénus, et tout ce corps remue et tend sa large croupe, belle hideusement d'un ulcère à l'anus. Première soirée. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnaient d'aise ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier, papillonner dans son sourire, et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal, qui s'égrenait en clair trilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent, veux-tu finir? La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre et palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière, oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres jetaient leurs feuillets, malignement, tout près, tout près.